Glass skin glow haibasi chang naina inflammation thokpa fahanba ngamba nutrientsing yawba gajar amadi beetroot mahi green tea amadi sia sitna chingbasing thakpani haina akhang ahaisingna phongdorakle akhang ahaisingna phongdorakpagi matung ina hidak langthak natraga khutsemgi ake amo sizinaduna unsa faja thoknaba honabagi mahutta mahausana phangjaba haira sing chaba natraga mahi thakpana kuchukumen sengdoktuna unsa thotnauna lehenbada mateng pangi gajar amadi beetroot mahi thakpana gajar da yawba beta carotene hairiba vitamin A na soklaba unsa fahanbada mateng pangbaga loinana beetroot na blood circulation hengat handuna kuchukumen faja thokhale green tea thakpana masida yawba easy CZ catchin na hakchang manungda inflammation thokpa hantahanba oxidative stress dagi unsa ngak thokpa amade unsa gi elasticity hengat hale haikru maru ase vitamin C gi chang yamna yawi maram aduna haikru hingna chaba natraga mahi thakpana hakchangda collagen puthokpagi chang hengat handuna unsa chechil hale nakal amaromda ising da tinglaba siasit thakpana masida yawba omega 3 fatty acid na unsa da ising fazinduna thambana unsa thot nauna lehenduna Dewy complexion ohele thawong sing ase mathakta fresh UV mahi thakpana electrolyte amagum mathau tawduna hakchang da leiramba toxin sing lauthokpaga loinana hakchang pongkhatpa hantahali haina akhang ahi singna makha tana haire